Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Evimizde kolayca market kavurması nasıl yapılır tüm detaylarıyla videosunu hazırladım. Hiç lafı uzatmadan buyurun bu güzel tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Kavurmam için 3 kilogram dana kuşbaşı doğranmış hazır etim var. 1 kilogram 700 gram kadar da iç yağım var. İç yağ bol kullanacağım. Tabii ki sizler eğer daha az yağlı seviyorsanız biraz daha azaltabilirsiniz miktarı. İç yağım erirken ocağımı orta ısıya getirdim. Çok yüksek ateşte eritmeyeceğim. Kendini tamamen yağını salana kadar ara ara karıştırarak bu işlemi yapacağım. Bu arada iç yağınızın sulu olmamasına dikkat edin. Yıkarsanız da mutlaka suyundan güzelce arındırdıktan sonra ocağınızın üzerine koyun. Kısa sürede gördüğünüz gibi içinde hiç su olmamasına rağmen hemen iç yağımız çok güzel kendini saldı. Yavaş yavaş yağını tamamen salana kadar sabırla bu işlemi yapmaya devam edeceğim. Toplamda yaklaşık 35 dakika kadar zamanda benim iç yağım güzelce kendini saldı. Kevgir yardımıyla bu iç yağları içinden alıyorum. İç yağ erimeye başladıktan sonra iç yağların rengi bu renk aldıktan sonra artık işlem tamam demektir. Kevgir yardımıyla içinden tamamen iç yağları aldım. İç yağımız da çok güzel gördüğünüz gibi yağını saldı arkadaşlar. Hiç yağ eklemeden sadece kendi yağıyla etimi de üzerine ekliyorum. Bu arada ocağımın altında biraz kıstım. Yağın fazla çok kızmaması için. Etimin hepsini tencereye ekledim. Hiç su eklemeden kendi suyunu salması için ocağımın altını kısacağım. Tenceremin de kapağını kapatacağım. Suyu tamamen etimin üzerine çıkana kadar kısık ateşte pişireceğim. Kuşbaşı etimiz çok güzel suyunu saldı. Su üzerine çıktı. Tekrar kapağını kapatıyorum. Hiç bu aşamada karıştırmıyorum. Yavaş yavaş kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Eti iç yağımın içine ekledikten sonra yaklaşık 1,5 saat kadar zaman geçti. Kapağını açıyorum ve hafif kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmayacağım. Etimin dağılmaması için kontrol ediyorum. Etim gayet güzel yumuşak olmuş ama tabii ki istediğim yumuşaklıkta değil. Bu aşamadan sonra üzerine 2 tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Tabii ki tuz kendi damak tadınıza göre ayarlamaya çalışın. Kavurmayı da derin dondurucuda ve buzdolabında muhafaza edeceğimiz için çok fazla tuzlu olmasına gerek yok. Tuzumu da güzelce etimle karıştırıyorum. Artık ocağımı üzerindeki tenceremin kesinlikle kapağını bu aşamadan sonra kapatmayacağım. Orta ayarda etimin tamamen o yağ sesi gelene kadar pişirmeye devam edeceğim. Kesinlikle ocağın altını çok fazla açmadan kısa doğru ayarda pişirmeye dikkat edelim. Kapağını açtıktan sonra ara ara da karıştırmayı ihmal etmeyelim. Tabii ki çok da karıştırıp etimizi dağıtmamaya da dikkat edelim. Artık etim çok güzel suyunu çekti. Yağ sesini duyuyorum. Etimin içinde hiç su kalmadığına emin olduktan sonra etimi de kontrol ediyorum. Çok güzel pişmiş. İç yağının içine ekledikten sonra toplamda etimi 2 saat pişirdim. Kuyruk yağım eriyene kadar da yarım saat geçti. Yani ben toplamda 2,5 saat kadar zamanda kavurmamı pişirdim. Kenara soğumaya aldım. Etimi soğuttum. Yağını donmadan bakın tencereye dokunuyorum. Şu an kesinlikle tencerem hiç sıcak değil. Pet şişeye koyacağım. Yani sıcakken tabii ki kesinlikle pet şişelere koymayalım. Benim toplamda 2,5 saat kadar zamanda etim pişti. Şimdi sizlere hemen bir tanesini yakından da ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Eğer taze etle yapacaksanız mutlaka bir gün buzdolabında bekletmeye özen gösterin. Derin dondurucuda değil, buzdolabın soğutucu bölümünde bir gün bekletirseniz dinlenmiş etle de kavurma daha lezzetli olur. Soğuyan kavurmamı pet şişelerin içine ekliyorum. 500 milimlik pet şişelerin ağız kısımlarını kestim ve iç kısımlarını da bastırarak etlerimi güzelce yerleştiriyorum. Dediğim gibi kesinlikle etimi sıcakken yapmayalım. Plastikle temas ettiğinde sağlıksız olur. 3 kilo kuşbaşından 5 şişe kavurma elde ettim. Bastırarak pet şişelere güzelce yerleştirdim. Direkt derin dondurucuya atabilirsiniz. Bir tanesini buzdolabında muhafaza edip geri kalanını derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Kullanacağınız zaman bir şişe çıkarabilirsiniz. Kavurmamın üst kısmının da daha düzgün olması için tatlı kaşığı yardımıyla güzelce düzgün hale gelmesini sağlıyorum. Daha pürüzsüz olması için.
Kavurmalarımın üstlerini düzgünleştirirken ben de sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Bir gece buzdolabında bekletmiş olduğum kavurmalarımın son durumu da budur arkadaşlar. Bir tane pet şişemi alıyorum ve bıçak yardımıyla kenarından kesik atıyorum. Bakın elimle çevirerek kolayca hemen pet şişemi kavurmamın üzerinden çıkarıyorum. Hiç zorlanmadan bu işlemi yapabiliyorsunuz. Pet şişenin de vermiş olduğu çizgilerle de o çizgilerden keserek güzel bir kavurma şekli de elde ediyorsunuz. Keserken de o çizgilerden kestiğinizde hiç zorlanmıyorsunuz. Şunu da samimi olarak söylemeden geçemeyeceğim. Son zamanlarda en zorlanmış olduğum videolardan bir tanesi oldu. Etli videoları yaparken hiç istemiyorum. Hakkınızı helal edin. Önümüzde kurban. Allah herkese hakkıyla kurban etini dağıtmayı, yedirmeyi nasip etsin inşallah. Yağ da çok fazla gelmiş olabilir size ama eğer bir kavurmalı yumurta yapacaksanız yağ eklemeden sadece etin yağıyla da yapabilirsiniz. Sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyip yapabilirsiniz. Pet şişeye koyduğunuzda dediğim gibi pratik saklama koşulu ve keserken de kolaylıkla kesebilirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.